Oro pal pal bulai kha ble. Tei chwngno bunai hinkhe to tongo, kokjak borok chini Mongol kaisa tongo. Ampore Rathindra tongo, tei pore chini Hejamani Indrajit song tongbai ta. Miya Hejamarani BJP ni pandao kaisa patimungo dukhu mankha Tipra Mothani bo khoroknwi. Dukhu manairok kebo bangrao bujakkha, panjon bai bujakkha, bomol phatikha, abo kheno bokhorogo bujakkha Hejamarani no Soilen Debbarma bai Kishore Debbarma. Tai borok sai khwnarkha bunairok hwnkha khe Hejamarani no Mongol, Rothindro tai Indrojit. Tipra Mothani borok bo bujakkha hwnwi kok silsakha takhuk Kishore Debbarma koktwma thumnairokni bwskango. O patimungno rwgwi kwbangma borok salai tongbaikha Montri bokhorok Narendra Modi ni bwskango. Montri bokhorok Narendra Modi Tripura phai tongo, a jorao message hamya tai Tripura ni khobor urumuru nangjak koktwma phunuk khwnarwna bagwino o patimung pati rwkhwna hwnlaiwi. Tabuk naithai BJP ni borok bo bujakkha, Mothani borok bo bujakkha. Bahai khe naikolno hapang naikolphang eba naimwthang. Tamo wngmani? Hambai khe social media songno. Chwng Hejaman hoite hai tongmani do. Chwng o tom tom haimani, chwng khorok bwrwi haimani. A jaga BJP rok flag kaijak nugo. O committee hall o ta hwnkhe. Ang pore tamo meeting tong samani borok chwng bai kok bebohar hamya khai kok sao. Ang pore khe chwng saka, "Ani khe kok ta sadi. Nono tamo khaina se swng bwle," chwng a kok sao. Sama pore borok kwbangma. Mane kok satani, mane kok khapiya hinwi aphuru se chwng hat khaisu. Hat khaima pore hwnkhe kotor rok borok baba bulai kha, chwng to borok khorok bwrwi se. Ang buma bumai ko yak sak phuli kha, ang tei Solen, chini Solen bo dukhu mankha. Lama ta. Ang khe amoni pore hwnkhe chwng ma kharkha, kharya khe chwng ta hospital admission ma haikha ta jagao, Hajama hospital. Chwng kwnwi kha sa. BJP rok sawi tongo, norok se attack khai, attack khai hwnwi, abo tei tamo sanai? BJP rok chwng kono attack khaiya, bono program khai tong borok, haiphano ang chwng tamo wng, oro tamo khai, mane tamo meeting tong swngma se borok chwngno ma hai khai, mane kok tamo kok swngna nang norok hini, norok khai tongmaya da hini tamo kok tali bele kok sama pore chwng. Olo khe chwngno se hat khaisio, olo khe. Nok belai kha hini, nokno chwng gari hoito abai tongmani. Tini khe yokliya hini rikha. Borok pal pal buma pore khe chini yak. O phikung phai sama khe tono. Bunai to kwbangma tongo jagao, kwbangma tong phano ang haphano usuk kaham khe siniliya. Oro pal pal bulai kha ble. Tei chwngno bunai hinkhe to tongo, kokjak borok chini Mongol kaisa tongo. Ampore Rathindra tongo, tei pore chini Hejamani Indrajit song tongbai ta. Borok no bukha na? Bui se ko nang na ba yak phulijak. Hwnkhe no buma khe tamni bo Tipra Motha khai hwnkhe bo na bo tei bo ba. Chwng to Tipra Motha khaio. Hwnkhe lama tei thamani tam program tong swngma se borok. Mane norok tamo tamo swng rok kotor rok kok sao borok. Kok sama bong ajai baja hwnkhe ang borok khe chwngno hat khai chugo ta. Hwnkhe chwng tei borokno paisuk hai da chwng borok borok tongmano. Sab sab dukhu mankha norok bini? Chwng dukhu manai chini Hejamani Solen bai ang dukhu manai bisi. Ani mung khe Kishore Debbarma.